Hih kidawm a i sin khit tak ciangin ah, khe tu khenna hi dingin ah, tuate hiah kong honna hi dingin, mai kah ding teng, mai kah ding teng hong masa hen la, tua khit tak ciangin ah mipite in ah, a sungah mun la tek ding cih tua kigen nuam ang mate. In ah, hih lai munah ken sim nang nei ning in ah, mipi a cihna mun ah i vekpi a sim ding maw? Ka le kipan nei leh, Topa hehpihna le thupha tawh a kilam hih biakinnpi tawntung sih nading pan hong honkhia Khrih sisan upna tawh Pasian mi siangthote in Kha Siangtho tawh kikhawhna mun dingin. Topa Pasian aw, nangmah kong au uh hi. Lai Siangtho hong hilhna bangmahin thuman genna, thungetna, Pasian min phatna, lasakna, tum ding thei tuamtuam tawh thu um mite in Jesu sisan le a pumpi limci nekkhawm bawl nadingin. Hih biakinnpi nangmah kong au uh hi. Innkuan kipuahphatna mun, khangnote, naupangte, Topa thu sungah kipattahna mun ding le mawhnei mite in kikhelna, pianthakna a ngah nading mun ahi dingin. Topa tungah hih biakinnpi mipi in kong au uh hi. Mizawng meigongte, tagahte le micitheite, miliante kipumkhat diamdiamna mun. Hih biakinnpi Topa aw, nangmah kong au uh hi. Lai Siangtho hong hilh bangin Sabbath zangin Topa aw, na mite in hih leitung mun khempeuh ah vantungmi thumte thupuak a tangkona mun dingin. Vantung nuai-a om khempeuh piangsakpa aw, hih biakinnpi nangmah kong au uh hi. Pasian thukham 10 banga a gamta mi, nangma mite in ciangtan nei loin lawpna tawh thalak nadingin. Topa Pasian aw, hih biakinnpi kong au uh hi. Hehpih om lo vangliatna, a kizongkhia zo lo pilna, hauhna le itna nei Pa, Tapa le Kha Siangtho Pasian tungah. Mipi in biakinn dingin hih biakinnpi nangmah kong au uh hi. Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian in hih Sawbua Adventist biakinn ah hong teng denden in. Amen, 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 amen. Tu-in ah tua i apna i man khit tak ciangin, keimah Pasian nasem silapa in ah, metu piakna a nei hi. Tuni-in Topa hong piaksa ama min phat nading, ama hoihna kitangko nadinga hanciam taka kivaivuak biakinnpi hong thei in ah, tu-in zong ban ama biakpiaknate ei teng tawh hong zangkhawmsak thei lai ahih manin ah, hih bangin ah hun hong pha hong gelsak a, cidamnate hong pia in, hun lemte hong gelsak i biak Topa, tuni a tawntungin ama min siangtho pa tawh in hong den ta hen. Tuni a hong pai sak le khang panin ah, a gim a tawl ahi zongin, khual pan ahi zongin, khuasung pan ahi zongin, a zahtak huai Pasian nasem tuamtuamte ahi zongin, siapite, nu le pa, pi le pu, sanggam u le nau, khangnote a kawm a peuh khempeuh, hih tengah nong kihelna hang un ah, no i a diakdiakin khual pan a hong paite bang sum tampi bei ding, hun tampi piak kul, tha le ngalte, na gim na tawlnate, na sut na bainate khempeuh i biak Topa in ah a zah tampi in ah thuksak ngiat ta hen. Hale i hunte zong nai 9 le lam nai 10 lam nai ta ahih manin ah, tuni biakpiak hun paizia ding tawm zasak khol, i program tawm cingya khol ning. Tuni a eite hanthotna hong pia ding pen tu laitaka NUC a dingin ah President Dr. Mungpi, amah in ah hansuahna Topa kammal hunte amah hong zang ding a, amah hong teelna Lai Siangtho mun pen Khangtang Thu Nihna a lian 6, a neu 14 pan 18 dong hi ding a, ahi zongin den ciangin a 14na ken kong sim ding a, tua lo pen amah in a hoih a sak bangin ah, mipi tawh kizuihna ahi zongin kul le kitangsam bangin amah vaipokna nei la ding hi ci sak lawm hang. Tua khit tak ciangin ah mipi lasak nading kipatna la dingin ah, i Tedim labu ah number 1, tua pen zonsa in na makaite in ah na koihsak un la. Tua mipi in ah la i sak khit tak ciangin ah, i hun teng khempeuh, i vai teng khempeuh apna hong neihsak dingin Tedim Sakal pan a hong pai kihel thei Sia Sang No maw, Pastor Sang No, amah in ah i hun i vai teng khempeuh apna hong neihsak ding hi ci zahtakna tawh ciang hang. kipaikhawm in ah, khuasunga om a zahtak huai siate, upate na hi uh zongin, mun tuamtuam panin ah Pasian mi siangthote, khuasung panin te le khuapaw lam pan, Tuikhal, Khampat, Tengkaya, Thianmi panin te le Tahan pan, Miutit le Tedim lam pek pan Sakal leader pate ahi zongin, tuamtuam tampi tak na le lung thei ka hih manun nakpi takin ah lungdamna ko masa in, na vek un hih lai mun kikhawm khempeuh Topa'n thupha hong buak kim ciat ta hen. Ahih leh tuni in kei kicing tak lo pen, na naupang pen, a mawl penpen, pawlpi tangthu gen dingin ah tavuan ngah kha ka hih manin, Pasian hong seh zong hi inteh ci-in ah lungdam in ah, kipan in hong gen suk samsam ning in. Sawlhuaisen khua a kisan zawh 1979 kum in ah Tedim veng ah Seven Day om nai lo in ah, Lusei veng ah na kikhawm uh a, 1979 kum May kha ni 5 ni a kipan in ah Tedim veng ah Seven Day pawlpi kikhut in ah, inn thum inn li khawng tawh, hih ci gen leng in ah, a min in hih na theih pak ding in ah, pute om nawn lo. Pu Tuang Za En, makai in ah, Pu Lam Suan Cin, Pu Cin Khua Pau, Nu Man Go Niang cihte khawng na makai in ah, na inntuan phei uh in ah, Pa Lian Thawn Go Lian cih bang tua teng khawng tawh amau na na ding ding in ah, tua teng tawh biakinn nei lo ahih manin ah, amau innte kiban khop in, pawlkhatte bang pen mai, a tate uh maizum kisa in ah, a daksat ciang bang a sat nawn peuhmah ken, tua a daksat nawn peuhmah ken ka mai nak zong khen uh ahi ci-a khop in ah pawlpi na phun uh a, 1984 kum tak ciangin ah, hausate thusiamna tawh, palai a upa sem ahi Pa En, Pa Tuang Za En, i theih ding na tua hiah pawlpi sungah upa Pa Pau Note, Pa Kam Tate a pa in biakinn mun ding pi 200 hausapa Pa Than Bo Lam tungah na na ngen in ah, hih lai-ah bawlung kuan i hua lam teng, bawlung kuan pa hua lam teng, biakinn pi tawh kikal lam teng pi 200 na na ngah in ah, tua mun tungah tua khit ciang tua mun tungah biakinn na ngah in ah, sawt lo in ah, biakinn khat lam zawh nadingin pawlpi a, a thei zong om in, Pa Kam Khen i cihcih, Kam Khen i teng pan ah Kawl tai in, Pa Kam Khen Pau in sum dangka tua hun lai in ah, 10000 na pia in ah biakinn lam zawh khop nadingin ah na pia in biakinn khat tua lai-ah kinei in ah biakinn masa pen Seven Day biakinn na hi hi. Tua khit tak ciangin ah, tua biakinn 84 kum October kha ni 9 ni kihong in ah, Pastor Lang Sawm Mang in hong honsak in ah biakinn khat kinei hi. Tua khit tak ciangin ah pawlpi hong hat tu lai tek tua in 1989 kum ciangin ah, Vote 88, 17 na tawh sang kidih ahih manin ah, sang khat Sia Kin Do Pau le Sia Kim, Sia Go Lam Kim in ah, na na hong in ah, Mulatan sang tua kipan in ah, Sawlhuai Adventist pawlpi ah tuni dong sang a kinei suak hi. 1991 kum in ah, Sia Mission cini kullam pan ang kipia sia a kineih cihna hi in ah, tua lai in ah Sia Lian Khan Dal hi in ah, a teng pan hi hangin Tamu tung in ah pastor ngai in ah, tun Pastor Lian Khan Dal in ah sia a sem masa penpen pa hi cih tua zong, pawlpi tangthu ah ka ciapteh uh hi. Tua tak ciangin ah 98 kum, a tangthu a sau hong gen leng zong cimtak thei ding i hih manin ah hong tong gen pian ning in, tangthu i sut ciang khat vei sut siam lo leng, nidang lai-a lamcin a lamcin le thawnno kigen dan a sut siam lo leng in ah a buh dawk zong mawkmawk thei in, tuate a kisam lo nadingin ah hong tong kaih kawmkawm ning in ah, 91 kum tak ciangin ah, 98 kum tak ciangin ah biakinn nihna, tua biakinn lui pen neu ta, Pasian thupha tawh neu kisa in ah, hun a kingen kawikawi in ah, Tua laitakin a sau in ka tawp laitak uh hi in ah, hih Hailong lui lam a sim luang lai in, pawlpi sung panin singah thei teng, U Gongte, U Tualte a kipan in ah, pawl dang a tun, mun dang a hong san, i lawm Khai Hangte khawng, a tampi tak om i se khin zong om in, sang in, tua laitak pen kan pulh kum tawh kituak ahih ciang a, a sia ci zong om lo, a nautang ci zong om lo, kan leng a awng ahih ciang a, tua tungah sing ten nin nin tua tawh kan khawng bangmah in ah sing khawng na na kai in ah, sang khawng na na lam in, tua kawmkal ah tua teng zan na kisep ciangin ah, Kawl a om Pa Lang Suan a kici Dum Dynasty Hotel Mandalay a nei pa, tua pan hehpih huai mahmah hong sa, pattah huai hong sa hi inteh. Sum teng khat tawh hih lai a lam gei a tua mission inn mun ah Pau Muh Hungte inn pen cilan sing vive a bawl sitset hi in ah, tua hong leisak giap in ah, tua le ka biakinn lui gawm in tua hua lai a kin pen, tua pen ka biakinn nihna uh hi. In hun hong pai toto in ah, tua lai in ah Sia Nang No in zong gamdang a huhna ngetsak in ah, tua teng tawh gawm khawm in ah biakinnpi khat kisuah in aman hong honsak Sia Nang No mah in Topa tungah amen a, April kha in ah, 1998 kum April kha in hong neihsak hi. Tua khit tak ciangin ah, 2002 kum tak ciangin ah, gamdang huhna MC Nengila in ah, gambup ah sang in ci in ah, sang mipil ding, khangnote pil ding, tanote pil ding deihsakna tawh sang in vaihawmsak tak ciangin ah, Sia Go Khon Nang om laitak hi in ah, sang in pi 126 a sau, pi 18 a zai hi sang innpi pen tua lai in ah kingahkhia in ah, gamdang panin ah mihaute tungtawn mah in ah Pasian in sang inn hoih mahmah khat tuni dong a kinei suak hi. In tua kawmkal ah pawlpi khantoh nading lunggulhna tawh, upna sungah ci ni, a om thei thu, pawlpi tua laitakin inn 32 kipai in ah, inn 24 tawh tua conference pawlpi a kiding hi in ah, inn 24 la lun kiphan nawn sam kei in ah, in tua bang na in ah Pasian hong dinpih to in ah, tua ciangin ah, hun teng pai to in ah, sang kihong in ah, sang kihong suak in ah, 2011 kum May kha 14 ni in ah, siapite, Sia Kai Lal makaihna tawh siapite guk hong pai in ah, min bel lo dau dau kei ning in, tan 10 sang ding in ah hong kipsak in ah, tan 10 sang tuni dong a kihong suak hi. Tua ciangin ah 2020 kum October kha 27 ni in ah, bangbang ahi zongin ci in ah, upna kibang phial zongin biakinn khat ah kikhawm khawm nawn lo i ciangin ah, ci in ah, mission lam le conference lam makaite ki-itna tawh kithukupna kinei in ah, nangni tua kithukum in hausate mai-ah bang pai zongin i mun i mual i khawm i cihte hangin ah, a vaihawm khawm hi thei nawn lo i manin ah, khenna khat nei leng ci in ah, tua laitakin ah mission lamah upa sem U Tual in thusiamna le ko lama makaite, Pa Pau Cin, Pau Cin Paute, a zong siate, ko mate ki thusiamna tawh kidem takin ah, kam khat zong kitonna om lo in ah, a lungnuam takin ah, huangte ka khen uh a, hausate sa cho tawh tuni dong nuam takin lang le lang kuamah kisinmawh zong om lo in, kianneu zong om lo in ah, biakpiaknate nuam takin ah kikhawm in ah, suakta mahmah in tuni dong Pasian hong makaih in ah hong ompih hi cih, ka lungdamna uh zong hi pah hi. Tua khit tak ciangin ah, 2022 kum hong tun tak ciangin ah, biakinn neih ding, hih pen sang inn i mawk ahih ciangin cin ko, sang inn ah kikhawm in ah, sang a kizat theihte hangin ah, Lai Siangtho sungah ka mite tawh ka omkhop theih nadingin ah kei a dingin ci hi a, Lai Siangtho na en leu cin maw, om in cin ah, kei a dingin ah biakbuk khat hong lamsak un ci-in ah Topa in ah tanglai in ah Israel mite kiangah na ngen mah bangin ah, biakpiakna i cih pen Pasian in eite hong ompih theih nadingin a kisam khat om hi. Biakinn khat kisam hi. Tua ahih manin ah biakinn khat hanciam ni ci-in ah pawlpi bangmah nei lo in ah biakinn lam ding ka na sawm uh a, 2022 kum June kha 14 ni in ah kipatna bulphuh nading hih lai mun lian tak mah Pastor Budo in ah thu ngetsak in ah, kei tawh, Tuangpi tawh, Pa Tuangpi tawh, i Payan, ka nasem makaipa uh Sia Thang Lam Ciang, tun Kawlgam taisan ta in, tua teng in nakpi takin thungetna nei in ah bul na kipan ung a, Pasian in hong ompih ahih manin ah ka kipatkhiat un ah bangmah zong a nei lopi, a nei lo taktak mah hi ung. In sang tawh nei kop ka hih manin ah ka sum uh pawlkhat pen ka neih masak lo sang a pai mai in, inn lah inn tam lo, inn sawm le inn nih khawng bek hi in, tua lakah inn bul kician, inn guk inn sagih khawng phial khawng bek ahih manin ah haksa mahmah in ah, bangbang ahi zongin ah ci in ah, huhna ngen ding hiam cin meeting bawl in ah, building committee te zong kiphoih si in ah, huhna ngen ding, gam sung gam pua ngen ding, ei zong kisan ding ci in ah ka na kiko uh a, bangmah ahi zong kum bangzah sungah zawh ding ci ding hiam ci, thu ngen ding ciang kum thum, pawlkhat ten tun kipan pah leng kum thum man tung nei lo lel lo ding a ci zong om. Bangmah nei nai lo pen tun kipan leng bangci mawk ding, kum nga ci ding a ci zong om. In ah a tawpna bangmah zong kum thum hanciam ding, Topa'n hong zawhpih ding in ah, kum thum a zawh nading in ah kum thum siman keng leng ni ci in ah, kum thum in ah ka na gen uh a, tua teng tawh hongpi zong om hi, hongpi pai thei, hongpi tungah phiatpai teng bawlsa om om cin, phiatpai tampi tak bawl in ah, nei lo sasa man phiatpai bawl ding, pawlpi mite kisung masa ding hi cin, ka bek ka kim laitak un ah bangci ding cin meeting, khuaitan kichia ding maw, kamciam tawh hi ding maw, kipiakkhiatna nei ding cin kikumkum in ah, bangmah ahi zong khuaitan i cih pen khuaitan i mawk in ah, i neih i lam le i sungah a piang hi loin a kiseh, a tungsiah, a tung pan a kiseh i mawk ahih ciangin ah, khuaitan ci thei lo ni in ah, kipiakna ci ni ci in ah, ka kithuk kimuh a, kum khat, kum nih, kum thum sung khuaitan hi lo in ah, piakkhiatna tawh bawl ding ci in ah ka kinei uh tak ciangin ah, teng 10 a ci tawh, teng 5 a ci tawh, teng 1 a ci tawh, 10,000 a ci tawh om in ah, na ngah tawm deuh ei, na ngah tam ei ci zong se lo in ah, hanciam in ah, Topa thupha tawh ka mualsuak to uh a, tua tham lo in ah, den ciangin zong tua hun man tak ciang zong piuh na lungdam kohnate zong, ahi thei bangin ah ka vaihawm uh hi, na kicing tak tak kei zongin ah, diakin ah ka lai na khual pak seu hong keng. Hih biakinn tawh kisai in ah a thumveina biakinn hi in ah, bangmah ahi zongin ah huhna ngen ding ci in ah thu ngen in ah, hih takin ka ki-ap tak ciangin ah gamdang ah zong khak thu ngen ap ngiat in, tua sungah kum thum sung ahi kawmkal ah siate zong a om zong om, khualzin kal kituak zong om in ah, lai pan a lai kikhak vive manin ah, siate, pastorte a om thei bangbang, khat vei le a om kei leh Sia Thang in thu zel, khat vei le Sia Thang Bawi in thu zel, khat vei le Sia Mang Bawi in thu zel in ah, tua tawh lai kikhak toto in ah, khatna a diakin ah USA a om ahi, den a Seven Day pawlpi a kipatkhiat nading a a na dingte lakah nupi Nu Man Go Niang te tapa Pian Mung te in ah, Gin Pian Mung te unau in ah teng 100 tawh hong panpih nung e cih ciangin ah kilungdam mahmah in ah tua tawh kibul pat zo pah hi ung. Tua khit tak ciangin ah a zom in ah ka ute Sia Go Lam Kim te innkuan in a tungsik kah a tunglam peuhmah tavuan la ding a cih ciangin ah tua tawh dang teng pen dang bangin ah hong simsuk zatzat mai ning in ah, huhna hong pia tam peuhmah in, ka mit zong a kician pha mel sam kei in ah, den ciangin zong kisim man nawn kei kha leng ka lungdam man un ah, a om zong om ding, a om lo zong om kha ding, ahi zongin ah hong sim sung mai ning in ah, teng 10 tung siah a pia teng bel den ciangin ah, Manbawm tawh hi in tua lo teng zong lungdamna lai pia ni cih tawh kihisak in ah, khatna Pa Gim Pian Lungte teng 100, Pa Go Lam Gimte innkuan teng 80, Tang Sian Lian Hong teng 30, Pa Kang Go Mang 35, Pa Gim Go Mang teng 25, Pa Tual Lo Kam teng 13, Pa Suan Sian Tuang teng 15, Pa Lian Cin Pau teng 12, Pa Thang Ngai Khual te innkuan teng 11,050, Bowling Green, Kentucky teng 16,080. Nu Cing San teng 12, ZAC Malaysia teng 10 hi in ah, tua ciangin ah, tua teng pen teng 10 tung siah hi in ah, a banah Pi Tuan Ngai Mang teng 7,050, Pa Nang Do Kap teng 6,050, Pa Thang Khan Mang teng 4, Sia Pau Ngai Lian Mang 80,000, Sia Thang Ngai Lian teng 1, Pa Thang Lam Kim Mualpi 50,000, Pa Cin Lian Mung te innkuan teng 4,050, Pa Nang Cin Sang te innkuan teng 5, Pa Sam Pu Lo Thang te innkuan teng 1,050, Pa Pui Sian Pau te innkuan teng 4, Pa Nang Lam Cin te innkuan 80,000, Pa Suan Cin Khual te innkuan teng 3, Pa Lang Za Tual USA teng 5,030, Nu Vung Khan Nuam USA teng 13,767. Pa Vung Than Kim te innkuan teng 3, Sia Cing Don Lun 50,000, Sia Kam Khan Mung USA teng 1, Nu Vung Ngai Mang India 10,000, Sia Kham Sian Kim Myotit 50,000, Pa Pau Za Than Myotit 10,000. A min a kitel lo kha le kibang lo kha om le zong nong na ngaisiam bo guai. Pa Khum Ngai Thang te innkuan teng 1, Pa Tuan Go Nang te innkuan teng 2, Pa Cin Ngai Kham te innkuan teng 1, Sia Kham Sian Tuang Cian Tai teng 1,050,000, Pau Lam Thang te innkuan teng 10,000 te, Pa Kim Lian Hup Phaizal 10,000, Pa Kham Kap Lian te innkuan teng 6, Siama Cing Suan Lian USA, nidang a siama hong sem ngei teng 2, Tobias Lian Michigan pawlpi teng 4, Siama Niang Lun Cing, Siama Lun Lo teng 1 le a lang, Pa Pau Lian Khual USA, Khualta teng 5, Pa Kam Khan Kham, Pa Kham Bawi USA teng 4, Pa Pau Deih Lian 20,000, Pa Lang Sian Tuang 10,000, Do Than Lian 10,000, Sia Pa Sa Nang Za Mung 10,000, Sia Pu Sian Thang India 30,000, Nu Cing Muan Kim 50,000, Nu Vung Khen Niang te Ngente 10,000. Cih bangin ka na ciamteh deuhdeuh uh a, hih bang teng tawh nong panpih ciat uh tak ciangin ah biakinn khat kilam zo in ah, biakinn khat a kinei zo hi in ah, bangbang ahi zongin a hun a hong pia mi tampi takte a malmal in zong a khut zong len man kei ning in, bangbang ahi zongin ah hih a kiphuh tung ding a thungetsak pastor pa tung hi ta leh, na omna mun tek uh a thungetsak den sia siamahte, kawmate tungah zong nakpi takin lungdam ung. I biak Pasian tungah bang hangin lungdam ding ka hiam cih leh kum 3 siman keng, kum 3 siman keng a ka gen uh hi in ah, June kha 14 ni tak ciang kum 3 cing ding hi. A kipat zo tua hi in ah, tun May kha ciang hi in ah, a kum 3 cing nai lo in ah Topa'n biakinn sungah hong zangsak ahih manin ah, khat le nih takte pawlkhatte bel a zawh lai kei lopi uh a hong awk hi awk kei ve na. Hih bang biakinn hong nuam ta kei a ci zong om kha thei ding hi a. Ahi zongin ah tuate pau le a nawhna in pha in ah, sang a ka zat uh ciangin ah, sang kizang nuam uh ciangin ah, biakinn lah, biakinn mah zang leng nuam zaw ding Pasian i zawh siang nai lo hangin ah, zawh siang cih pen ei i tenna inntek zong i zawh siang lo tampi tak om mawk in ah, hih lai zong ka bawl ding lai, hih lai zong ka bawl, bawl toto ding hi. Tua ahih manin ah kan bawl to kawmkawm ding in ah, cin mah mai ta bang man na kile khau ka lem dawk len lan mawk in cin ah, tua bel a zing hong mah ciangin ah a mai a man ding pen Mandalay pan a hong pi in mawtaw tawh hong khak to hi in ah, hong tung thei nai lo deuh hi. Hong tung ding ka gel uh, hong tung zo lo ahih ciangin ah, ki-uh thei nai lo ahih ciangin ah, lam dikdik ve le ua tau koi lai ni ka ci uh hi in ah, bangmah zongin ah kilawm sam kei in ahi zongin ah, bangmah in biakinn a kizo siang lo lo i kha phial zongin i khawm thei ta ahih manin ah lawm mahmah ung. Tua tham lo in ah, dina kong sin daudaute ban uah hih biakinn tawh kisai in ah NUC in teng 100 hong huh in ah, gamdang pan a a kingai in pen teng 270 hi in ah, gam sung pan hong kihuh teng 13,500 hi in ah, ko i sumpi kidon ahi zongin ah, a tuamtuam, ka hanciam na uh, ka pansuak na nei uh, inn mun hong ka tuak na uh tawh cih khawng ka ngah uh pen teng za le teng, ko kamciam tengteng pen, ko i pawlpi kamciam teng pen kum 3 sungin ah teng 153,300 hi in ah, inn mun khat ka nei, USA a Cingpi in ah inn mun khat hong pia in tua ka tuak teng 60 le sum, hih bang dan in ah sum dong dan a ka kidon uh teng 10, tua teng khawng tawh kihawm pen hih biakinn ah sum bangzah ka kiding hiam cih leh teng 606,500 tawh ding in ah biakinn hih ciang khat hong suak hi. A kisam tampi tak om lai, om lai in ah pawlpi tha ci leng zong khat vei nih vei kuan pen kiciamteh thei in, a kum 3 bang i teh pawlpi tha nong hong kiciamteh man nawn lo in Pasian in thei mai ta in a kuan teng kuan ko cin, pawlpi in a sep ding mei kuan kuan ni ei cin ci. Sabbath ni cia kigen in, a kuan teng kuan, a kuan lo teng kuan lo, kiciamteh zong om lo, kisim zong om lo, ahi hangin ah hih ci dan ka tuat ciangin ah a kol cing tengin bel pawl tha bel thazang nga peuhmah bei ding hi ci um mawh ing. In bang bang ahi zongin ah hihte khempeuh pen ko hatna hi lo in Pasian hoihna, Pasian hehpihna ngiat hi. Pasian no zong na ngaihsut teh hih sawlbuak pawlpite in biakinn hih bang a lamcawhna cin lamdang san teh, ahi hang Pasian hong ompih in ah i thu i ngenna teng dong ka kipat tung kum a beisa kum 3 sungin kum 3 lai-in bangmah lo tawh a om hi uh. Ahi zongin ah mimal lai lo Pasian ama minphatna dingin ah biakinn hoih hong pia ahih manin ah, khatna biak Pasian tungah ka lungdamna uh ka ko uh a, a nihna ah gamsung gampua sum le pai thungetna tawh hong panpih siate a kipan upate, pawlpi mite a kawm a ciat tungah zong lungdamna kong ko hi. Tua khit ciangin ah pawl sunga om pawlpi mite hanciamna, i biakinn ding i hanciamna, thakuannate a i zuih diamdiamna, sum le paite ah zong i pankhop diamdiamnate hangin ah i vekpi in biakinn hoih mahmah khat, Sawlbuak pawlpite bek hi loin ah Tuikhal pawlpi conference ten zong hih lai pen na biakinn uh hi. MUC te a ding zong na biakinn mah uh hi. Tua a kizom khempeuh a dingin ah biakinn thak khat Topa in hong pia ahih manin ah, i khempeuh Topa minthanna tang hen la, na suk na baina khempeuhte uah Topa na zah tampi hong ding kik ta hen. Amen. Topa'n en ding a, ka biakinn pen Topa mah phat ding hi. Tua ahih manin Topa, hih biakinnpi sungah biakpiaknate, amah nei biakpiakna hi thei dingin, ko mimal khat ciat i sin lo sinnate kipahpah a, nangma zia le tung tawh a hing ta ding ka nei dingin kiam ta hi. Na Topa Pasian, biakpiakna hong piak a zawh khit tak ciangin taksa an na tute a hang a kul ding hi. Hih an hong pia cia Topa na tanote, a minin kong phat sula piak thei lo hangin nang le amaute na thei hi. Amaute na piakpiaknate Topa nang le na a zah 10, a zah 20, a zah 60, a zah 100 tungin amau piakpiaknate na tungin thei hi. Sumna bangin ngaihsun lo zaw a, nangma vantung bangah sumkhawhna bangin ngaihsun zaw in, nangma in ah amaute piakpiaknate a zah tampi nang thei zaw in. A sem a bawlte a ding a tawlnate uh nang ka inn tung lian na piak a dawh ding Topa nang kipa ka ngahsak ka ding. Hih a nuatna gimna tawlnate in ah, sawm a ding pen panin nangma piak ka takte na hi a, Topa, a neh dawn mite in zong biakpiak dawn sum kituak hi a, sum le lai tawh kinem in nangmah phawk kei a, nangma zia le tung ka neihna uh a manpha te sak ta in. Biakpiakna hong piak in zawhpihna dongin ka neih lai hun khempeuh nangma ompihna hong ngahsak ding hi. Ka Topa Jesu Khrist min suang in ci hi Topa. Tuni-in Topa hong piaksa ama min phat nading, ama hoihna kitangko nadinga hanciam taka kivaihawm biakinnpi hong thei in ah, tu-in zong ban ama biakpiaknate ei teng tawh hong zangkhawmsak thei lai ahih manin ah, hih bangin ah hun hong pha hong gelsak a, cidamnate hong pia in hun lemte hong gelsak i biak Topa, tuni a tawntungin ama min siang Topa tawh in hong den ta hen. Tuni a hong pai sak le khang panin ah, a gim a tawl ahi zongin, khual pan ahi zongin, khuasung pan ahi zongin, a zahtak huai Pasian nasem tuamtuamte ahi zongin, siapite, nu le pa, pi le pu, sanggam u le nau, khangnote, a kawm a peuh khempeuh, hih tengah nong kihelna hang un ah no i a diakdiakin khual pan a hong paite bang sum tampi bei ding, hun tampi piak kul, tha le ngalte, na gimna tawlnate, na supna baihnate khempeuh i biak Topa in ah a zah tampi in ah thuksak ngiat ta hen. Hale, i hunte zong nai 9 le lam nai 10 lam hong nai ta ahih manin ah, tuni biakpiak hun paizia ding tawm hong zasak khol, i program tawm ci-in khol ning. Tuni a eite hanthotna hong pia ding pen tu laitaka NUC a dingin ah President Dr. Mungpi amah in ah hansuahna Topa kammal hunte amah hong zang ding a, amah hong teelna Lai Siangtho mun pen Khangtang Thu nihna a lian 6 a neu 14 pan 18 dong hi ding a, ahi zongin den ciangin ah 14na ken kong sim ding a, tua lo pen amah in a hoih a sak bangin ah mipi tawh kizuihna ahi zongin kul le khetang sam bangin amah vaipokna nei la ding hi ci sak lawm hang. Tua khit tak ciangin ah mipi lasak nading kipatna la dingin ah i Tedim labu ah number 1, tua pen zonsa in la makaite in ah na koihsak un la. Tua mipi in ah la i sak khit tak ciangin ah i hun teng khempeuh, i vai teng khempeuh apna hong neihsak dingin Tedim Sakal pan a pai hong kihel thei Sia Sang No maw, Pastor Sang No, amah in ah i hun i vai teng khempeuh apna hong neihsak ding hi ci zahtakna tawh ciah hang. Guite khuasung pan hi ta leh, Pualam pan Tuikhal, Khampat, Tengkaya, Chianmi pan hi ta leh, Tahan pan Miutit le Tedim lam pek pan Sakal Lida pate ahi zongin, tuamtuam tampi tak na leng mu thei ka hih manun nakpi takin ah lungdamna ko masa in, na vek un hih lai-in kikhawm khempeuh Topa'n thupha hong buak kim ciat ta hen. Ahih leh tuni kei kicingtak lo pen le naupang pen, a mawl penpen, pawlpi tangthu gen dingin ah tavuan ngah kha ka hih manin, Pasian hong seh zong hi inteh ci-in ah lungdam in ah, hong kipan in, hong gen suk samsam ning in. Sawngwaizen khua a kisan zawh 1979 kum in ah Tedim veng ah Seven Day om nai lo in ah, Lusei veng ah na kikhawm uh a, 1979 kum May kha ni 5 ni a kipan in ah Tedim veng ah Seven Day pawlpi kikhut in ah, inn thum inn li khawng tawh, hih ci gen leng in ah, a min in hih na theih pah ding in ah, pute om nawn lo, Pu Tuang Za En, makai in ah, Pu Lam Suan Cin, Pu Cin Khua Pau, Nu Man Go Niang cihte khawng na makai in ah, na inntuan phei uh in ah, Pa Lian Thawn Lo Lian cih bang tua teng khawng tawh amau na na ding diakdiak in ah, tua teng tawh biakinn nei lo ahih manin ah, amau innte kiban khop in, pawlkhatte bang pen mai, a tate uh maizum kisa in ah, a daksat ciang bang a sat nawn peuhmah ken, tua a daksat nawn peuhmah ken ka mai nak zong khen uh ahi ci-a khop in ah pawlpi na phun uh a, 1984 kum tak ciangin ah, a hausate thusiamna tawh, palai a upa sem ahi Pa En, Pa Tuang Za En, i theih ding in ah tua hi a, pawlpi sungah upa Pa Pau Note, Pa Kam Tate a pa in biakinn mun ding pi 200 hausapa Pa Than Bo Lam tungah na na ngen in ah, hih lai-ah bawlung kuan, i hua lam teng, bawlung kuan pa hua lam teng, biakinn pi tawh kikal lam teng pi 200 na na ngah in ah, tua mun tungah tua khit ciang tua mun tungah biakinn na ngah in ah, sawt lo in ah, biakinn khat lam zawh nadingin pawlpi a, a thei zong om ding, Pa Kam Khen i cihcih, Kam Khen hih teng pan a kawltai hi in, Pa Kam Khen Pau in sum dangka tua hun lai in ah, 10,000 na pia in ah, biakinn lam zawh khop nadingin ah na pia in, biakinn khat tua lai-ah kinei in ah, biakinn masa pen Seven Day biakinn na hi hi. Tua khit tak ciangin ah, tua biakinn 84 kum October kha ni 9 ni kihong in ah, Pastor Lang Sawm Mang in hong honsak in ah, biakinn khat kinei hi. Tua khit tak ciangin ah, pawlpi hong hat tu lai tek tua in 1989 kum ciangin ah, vote 88, 17na tawh sang kideih ahih manin ah, sang khat Sia Kin Do Pau le Sia Kim, Sia Go Lam Kim in ah, na na hong in ah, Mulatan sang tua kipan in ah, Sawngwai Adventist pawlpi ah tuni dong sang a kinei suak hi. 1991 kum in ah, Sia Mission Cini, Kullam pan hong kipia Sia a kineih cinna hi in ah, tua lai in ah Sia Lian Khan Dal hi in ah, hih teng pan piang in Tamu tung in ah pastor ngai in ah, tun Pastor Lian Khan Dal in ah Sia a sem masa penpen pa hi cih tua dong, pawlpi tangthu ah ka ciapteh uh hi. Tua tak ciangin ah, 98 kum, a tangthu a sau in gen leng zong cimtak thei ding i hih manin ah, hong tong gen pian ning in, tangthu i sut ciang khat vei sut siam lo leng, hih lak lai-a Lamcin AG a Lamcin le Thawnnu kigen dan a sut siam lo leng in ah, a buh dawk zong mawkmawk hi in, tuate a kisam lo nading in ah, hong tong kaih kawmkawm ning in ah, 91 kum tak ciangin ah, 98 kum tak ciangin ah, biakinn nihna, tua biakinn lui pen neu ta, Pasian thupha tawh neu kisa in ah, hong kingen kawikawi in ah, tua laitakin a sau in ka tawp laitak uh hi in ah, hih Hailong lui lam a sing luang lai in, Pawlpi sung panin a singa thei teng, U Gomte, U Tualte a kipan in ah, pawl dangah a tun, mun dangah hong san, i lawm khai hangte khawng a tampi tak om i sia khin zong om in, sangin tua laitak pen kan pulh kum tawh kituak ahih ciangin a sia cih zong om lo, a nautang cih zong om lo, kan leng awng ahih ciangin tua tungah a sing ten nin nin tua tawh kan khawng bangmah in ah sing khawng na na kai in ah, sang khawng na na lam in, tua kawmkal ah tua teng zan na kisep ciangin ah, Kawl a om pa Lang Suan a kici Tun Dynasty Hotel Mandalay a nei pa, tua pan hehpihhuai mahmah hong sa, pattahhuai hong sa hi inteh. Sum teng khat tawh hih lai a lam gei a tua mission inn mun ah Pau Lo Hong te inn pen cilan sing vive a bawl sitset hi in ah, tua hong leisak giap in ah, tua le ka biakinn lui kawm in tua hua lai a kin pen, tua pen ka biakinn nihna uh hi. In hun hong pai toto in ah, tua lai in ah Sia Nang No in zong gamdang a huhna ngetsak in ah, tua teng tawh gawm khawm in ah biakinnpi khat kisuah in ah aman hong honsak Sia Nang No mah in Topa tungah a min a April kha in ah, 1998 kum April kha in hong neihsak hi. Tua khit tak ciangin ah, 2002 kum tak ciangin ah gamdang huhna MC Manila in ah gambup ah sangin ci in ah sang mipil ding, khangnote pil ding, tanote pil ding deihsakna tawh sangin vaihawmsak tak ciangin ah Sia Go Phun Nang om laitak hi in ah, sangin pi 126 a sau, pi 18 a zai hi sanginpi pen tua lai in ah kingahkhia in ah gamdang panin ah mihaute tungtawn mah in ah Pasian in sangin hoih mahmah khat tuni dong a kinei suak hi. In tua kawmkal ah pawlpi khantoh nading lunggulhna tawh, upna sungah ci ni a om thei thu, pawlpi tua laitakin inn 32 kipai in ah, inn 24 tawh tua conference pawlpi a kiding hi in ah, inn 24 tawh kipha nawn sam kei in ah, in tua bang na in ah Pasian hong dinpih to in ah, tua ciangin ah, hun teng pai to in ah sang kihong in ah, sang kihong suak in ah, 2011 kum May kha 14 ni in ah, siapite, Sia Kai Lal makaihna tawh siapite guk hong pai in ah, min bel lo dau dau kei ning in, tan 10 sang ding in ah hong kipsak in ah, tan 10 sang tuni dong a kihong suak hi. Tua ciangin ah 2020 kum October kha 27 ni in ah, bangbang ahi zongin ci in ah, upna kibang phial zongin biakinn khat ah kikhawm khawm nawn lo i ciangin ah, ci in ah, mission lam le conference lam makaite ki-itna tawh kithukupna kinei in ah, nang nih tua kithukum in hausate mai ah bangbang ahi zongin i mun i mual i khawm i cihte hangin ah, a vaihawm khawm hi thei nawn lo i manin ah, khenna khat nei leng ci in ah, tua laitakin ah mission lam ah upa a sem U Tual hong thuciamna le ko lam a makaite, Pa Pau Cin, Pau Cin Paute, a zong siate, kuamah teng i thuciamna tawh kidem takin ah kam khat zong kitonna om lo in ah, a lungnuam takin ah huangte ka khen uh a, hausate sa cho tawh tuni dong nuam takin lang le lang kuamah kisinmawh zong om lo in, kianneu zong om lo in ah, biakpiaknate nuam takin ah kikhawm in ah suakta mahmah in tuni dong Pasian hong makaih in ah hong ompih hi cih, ka lungdamna uh zong hi pah hi. Tua khit tak ciangin ah 2022 kum hong tun tak ciangin ah biakinn neih ding, hih pen sanginn i mawk ahih ciangin cin ko sanginn ah kikhawm in ah, sang a kizat theihte hangin ah Lai Siangtho sungah ka mite tawh ka omkhop theih nadingin ah kei a dingin ci hi a, Lai Siangtho na en leu cin maw, om in ci in ah, kei a dingin ah biakbuk khat hong lamsak un ci in ah Topa in ah tanglai in ah Israel mite kiangah na ngen mah bangin ah biakpiakna i cih pen Pasian in eite hong ompih theih nadingin a kisam khat om hi. Biakinn khat kisam hi. Tua ahih manin ah biakinn khat hanciam ni ci in ah pawlpi bangmah nei lo in ah biakinn lam ding ka na sawm uh a, 2022 kum June kha 14 ni in ah kipan khatna bulphuh nading hih lai mun lian tak mah Pastor Pu Do in ah thu ngetsak in ah, kei tawh, Tuangpi tawh, Ap Tuangpi tawh, i Payan, ka nasem makaipa uh Sia Thang Lam Ciang, tung Kawl a taisan ta in, tua teng in nakpi takin thungetna nei in ah bul na kipan ung a, Pasian in hong ompih ahih manin ah ka kipat khiat un ah bangmah zong a nei lopi, a nei lo taktak mah hi ung. In sang tawh nei kop ka hih manun ah ka sum uh pawlkhat pen ka neih masak lo sang a pai mai in, inn lah inn tam lo, inn 12 khawng bek hi in, tua lakah inn bul kician, inn guk inn sagih khawng phial khawng bek ahih manin ah haksa mahmah in ah, bangbang ahi zongin ah ci in ah, huhna ngen ding hi hang ci-in meeting bawl in ah, building committee te zong kiphoih si in ah, huhna ngen ding, gam sung gam pua ngen ding, ei zong kisan ding ci-in ah ka na kiko uh a, bangmah ahi zong kum bangzah sungah zawh ding ci ding hiam, thu ngen ding ciang kum 3, pawlkhat ten in kipan pah leng kum 3 man tung nei lo lel lo ding a ci zong om. Bangmah nei nai lo pen tung kipan leng bangci mawk ding, kum 5 ci ding a ci zong om. In ah a tawpna bang ka zong kum 3 hanciam ding, Topa'n hong zawhpih ding in ah, kum 3 a zawh nading in ah kum 3 siman keng len ni ci in ah, kum 3 in ah ka na gen uh a, tua teng tawh hongpi zong om hi, hongpi pai thei, hongpi tungah phiatpai teng bawlsak uh lawm cin, phiatpai tampi tak bawl in ah, nei lo sasa mah in phiatpai bawl ding, pawlpi mite kisung masa ding hi cin, ka bek ka kim laitak un ah bangci ding cin meeting, khuaitan kichia ding maw, kamciam tawh hi ding maw, kipiakkhiatna nei ding cin kikumkum in ah, bangmah ahi zong khuaitan i cih pen khuaitan i mawk in ah, i neih i lam le i sungah a piang hi loin a kiseh, a tung siah, a tung pan a kiseh i mawk ahih ciangin ah, khuaitan ci kei lo ni in ah, kipiakna ci ni ci in ah, ka kithuk kimuh a, kum 1, kum 2, kum 3 sung khuaitan hi lo in ah, piakkhiatna tawh bawl ding ci in ah ka kinei tak ciangin ah, teng 10 a ci tawh, teng 5 a ci tawh, teng 1 a ci tawh, 10,000 a ci tawh om in ah, na tawm deuh ei, na tam ei ci zong sei lo in ah, hanciam in ah, Topa thupha tawh ka mualsuak to uh a, tua tham lo in ah, nin ciangin zong tua hun man tak ciang zong piuh na lungdam kohnate zong ahi thei bangin ah ka vaihawm uh hi, na kicing tak tak kei zongin ah, diakin ah ka lai na pawlpak seu hong keng. Hih biakinn tawh kisai in ah a thumveina biakinn hi in ah, bangmah zongin ah huhna ngen ding ci in ah thu ngen in ah, takin ka ki-ap tak ciangin ah gamdang ah zong khak thu ngen ap ngiat in, tua sungah kum 3 sung ahi kawmkal ah siate zong a om zong om, khual in kal kituak zong om in ah, lai pan a lai kikhak vive manin ah, siate, pastor-te a om thei bangbang, khat vei le a om kei leh Sia Thang in thu zel, khat vei le Sia Thang Bawi in thu zel, khat vei le Sia Mang Bawi in thu zel in ah, tua tawh lai kikhak toto in ah, khatna a diakin ah USA a om ahi, den a Seven Day pawlpi a kipatkhiat nading a a na dingte lakah nupi Nu Man Go Niang te tapa Pian Mung te in ah, Gim Pian Mung te unau in ah teng 100 tawh hong panpih nung e cih ciangin ah kilungdam mahmah in ah tua tawh kibul pat zo pah hi ung. Tua khit tak ciangin ah a zom in ah ka ute Sia Go Lam Kim te innkuan in a tung sik kah a tung lam peuhmah tavuan la ding a cih ciangin ah tua tawh nang teng pen nang bangin hong simsuk zatzat mai ning in ah, unau pia tam peuhmah in ka mit zong a kician pha mel sam kei in ah, den ciangin zong kisim man nawn kei kha leng ka lungdam man un ah, a om zong om ding, a om lo zong om kha ding, ahi zongin ah hong sim sung mai ning in ah, teng 10 tungsiah a pia teng bel en ciangin ah, Manbawm tawh hi in, tua lo teng zong lungdamna lai pia ni cih tawh kihisak in ah, khatna Pa Gin Pian Lungte teng 100, Pa Go Lam Ginte innkuan teng 80, Tang Sian Lian Hong teng 30, Pa Kang Go Mang 35, Pa Gin Go Mang teng 25, Pa Tual Do Kam teng 13, Pa Suan Sian Tuang teng 15, Pa Lian Cin Pau teng 12, Pa Thang Ngai Khual te innkuan teng 11,050, Bowling Green, Kentucky teng 16,080. Nu Cing San teng 12, ZAC Malaysia teng 10 hi in ah, tua ciangin ah, tua teng pen teng 10 tungsiah hi in ah, a banah Pi Tuan Ngai Mang teng 7,050, Pa Nang Do Kap teng 6,050, Pa Thang Khan Mang teng 4, Sia Pau Ngai Lian Mang 80,000, Sia Thang Ngai Lian teng 1, Pa Thang Lam Kim Mualpi 50,000, Pa Cin Lian Nu te innkuan teng 4,050, Pa Nang Cin Sang te innkuan teng 5, Pastor Pu Do Thang te innkuan teng 1,050, Pa Pui Sian Pau te innkuan teng 4, Pa Nang Lam Cin te innkuan 80,000, Pa Suan Cin Khual te innkuan teng 3, Pa Lang Za Tual USA teng 5,030, Nu Hung Khan Nuam USA teng 13,767. Pa Vung Than Kim te innkuan teng 3, Sia Cing Don Lum 50,000, Sia Kam Khan Mung USA teng 1, Nu Vung Ngai Mang India 10,000, Sia Kham Sian Kim Mute 50,000, Pa Pau Za Than Mute 10,000. A min a kitel lo kha le kibang lo kha le zong na ngaisiam ko guai. Pa Kung Ngai Thang te innkuan teng 1, Pa Tuan Gong Nang te innkuan teng 2, Pa Cin Ngaih Kham te innkuan teng 1, Sia Kham Sian Tuang Cian Tai teng 15,000, Pau Lam Thang te innkuan teng 10,000, Pa Kim Lian Khup Phaisa 10,000, Pa Kham Kap Lian te innkuan teng 6, Siama Cing Suan Lian USA, nidang a siama hong sem ngei teng 2, Tobias Lian Michigan pawlpi teng 4, Siama Niang Lun Cing, Siama Lun Lo teng 1 le a lang, Pa Pau Lian Khual USA, Khualta teng 5, Pa Kam Khan Kham, Pa Kham Bawi USA teng 4, Pa Pau Deih Lian 20,000, Pa Lang Sian Tuang 10,000, Do Than Lian 10,000, Sia Pa Sa Nang Zam Ung 10,000, Sia Khup Sian Thang India 30,000, Nu Cing Muan Kim 50,000, Nu Vung Khen Niang Ngente 10,000. Cih bangin ka na ciamteh deuhdeuh uh a, hih bang teng tawh nong panpih ciat uh tak ciangin ah biakinn khat kilam zo in ah, biakinn khat a kinei zo hi in ah, bangbang ahi zongin a hun a hong pia mi tampi takte a malmal in zong a khut zong len man kei ning in, bangbang ahi zongin ah hih a kiphuh tung ding a thungetsak pastor pa tung hi ta leh, na omna mun tek uh a thungetsak den sia siamahte, kuamahte tungah zong nakpi takin lungdam ung. I biak Pasian tungah bang hangin lungdam ding ka hiam cih leh kum 3 siman keng, kum 3 siman keng a ka gel uh hi in ah, June kha 14 ni tak ciang kum 3 cing ding hi. A kipat zo. Tua hi in ah tun May kha ciang in ah a kum 3 cing nai lo in ah Topa'n biakinn sungah hong zangsak ahih manin ah, a khat le nih takte pawlkhatte bel a zawh nai kei lo pi uh a hong awk hi uh kei ve na. hih bang biakinn hong nuam tak kei a ci zong om kha thei ding hi a. Ahi zongin ah tuate pau le a nawhna in pha in ah, sang a ka zat ngei ciang a, sang kizang nuam ngei ciang a, biakinn lah, biakinn mah zang leng nuam zaw ding Pasian i zawh siang nai lo hangin ah, zawh siang cih pen ei i tenna inntek zong i zawh siang lo tampi tak om mawk in ah, hih lai zong ka bawl ding lai, hih lai zong ka bawl, ka bawl toto ding hi. Tua ahih manin ah kan bawl to kawmkawm ni in ah, cin mah mai ta bang man na kei le khau ka lem dawk le lan mawk in cin ah, tua bel a zing hong mah ciang a, a mai a man ding pen Mandalay pan a hong pin mawtaw tawh hong khak to hi in ah, hong tung thei nai lo deuh hi. Hong tung ding ka gel uh hong tung zo lo ahih ciang a, ki-uk thei nai lo ahih ciang a, lam dikdik ve le ua tau koi lai ni ka ci uh hi in ah, bangmah zongin ah kilawm sam kei in ahi zongin ah, bangmah biakinn a kizo siang lo lo i kha phial zongin i khawm thei ta ahih manin ah lawm mahmah ung. Tua tham lo in ah, dina kong sin deuh lote ban uh ah, hih biakinn tawh kisai in ah, NUC in teng 100 hong huh in ah, gamdang pan a a kingai in pen teng 270 hi in ah, gam sung pan hong kihuh teng 13,500 hi in ah, ko i sumpi kidon ahi zongin ah, a tuamtuam, ka hanciamna uh ka pan suakna nei uh, inn mun hong ka tuakna uh tawh cih khawng ka ngah uh pen teng za le teng, ko kamciam tengteng pen, ko i pawlpi kamciam teng pen kum 3 sungin ah teng 153,300 hi in ah, inn mun khat ka nei, USA Cingpi in ah inn mun khat hong pia in tua ka zuak teng 60 le sum, hih bang dan in ah sum teng dan a ka kidon uh teng 10, tua teng khawng tawh kibawm pen hih biakinn ah sum bangzah ka kiding hiam cih leh teng 606,500 tawh ding in ah biakinn hih ciang khat hong suak hi. A kisam tampi tak om lai, om lai in ah, pawlpi tha ci leng zong khat vei nih vei kuan pen kiciamteh thei in, a kum 3 bang i teh pawlpi tha nong hong kiciamteh man nawn lo in Pasian in thei mai ta in a kuan teng kuan ko cin, pawlpi i nasep ding mei kuan kuan ni ei cin ki Sabbath ni cia kigen in, a kuan teng kuan, a kuan lo teng kuan lo, kiciamteh zong om lo, kisim zong om lo, ahi hangin ah hih ci dan ka tuat ciangin ah, a kol cing tengin bel pawl tha bel thazang nga peuhmah bei ding hi ci om mawh ing. In bangbang ahi zongin ah, hihte khempeuh pen ko hatna hi lo in Pasian hoihna, Pasian hehpihna ngiat hi. Pasian no zong na ngaihsut teh, hih sawlbuak pawlpite in biakinn hih bang a lamcawhna cin lamdang san teh, ahi hang Pasian hong ompih in ah, i thu i ngetna teng dong ka kipat tung kum, a beisa kum 3 sungin, kum 3 lai-in bangmah lo tawh a om hi uh. Ahi zongin ah, mimal lai lo Pasian ama min phatna dingin ah biakinn hoih hong pia ahih manin ah, khatna biak Pasian tungah ka lungdamna uh ka ko uh a, a nihna ah gam sung gam pua sum le pai thungetna tawh huh hong panpih siate a kipan upate, pawlpi mite a kawm a ciat tungah zong lungdamna hong ko hi. Tua khit ciangin ah pawl sunga om pawlpi mite hanciamna, i biakinn ding hanciamna, thakuanna te ah kizuih diamdiamna, sum le paite ah zong i pankhop diamdiamnate hangin ah i vekpi in biakinn hoih mahmah khat, sawlbuak pawlpite bek hi loin ah Tuikhal pawlpi conference ten zong hih lai pen na biakinn uh hi. MUC te a ding zong na biakinn mah uh hi. Ua, a kizom khempeuh a dingin ah biakinn thak khat Topa in hong pia ahih manin ah, i khempeuh Topa minthanna tang hen la, na suk na baina khempeuhte uah Topa na zah tampi hong ding kik ta hen. Amen. Ka biakinnte uh Topa manpha pan ding hi. Tua ahih manin Topa, hih biakinn sungah biakpiakna te, a man nei biakpiakna te dingin, ko mimal khat ciat i sum le pai te kipahpha a, nangma zia le tung tawh a hing ta ding ka lei ka lei ka ta hi. Topa Pasian, biakpiakna hunte ka zawh khit tak ciangin taksa an na pite a hang a kul hi. Hih an hong pia ciang Topa na tanote, a minin kong phat kula piakte hangin nang le amaute hi. Amaute biakpiaknate Topa nang le a zah 100, a zah 70, a zah 60, a zah 100 dongin amau biakpiaknate nang hong pisak in la, sumna bangin ngaihsun lo zaw a, nangma vantung lamah sumkhawhna bangin ngaihsun zaw in, nangmah in ah amaute biakpiaknate a zah tampi nang hong pisak in. A siat a bawlte, a gim a tawlnate uh, nang tawh in tu-in na piak ka dawh ding Topa, nang kipa ka ngahsak ding. Hih a nuamna a gim a tawlnate in ah, sawltak in panin nangma piak ka takte na hi a, Topa, a neh dawn mite in zong lianpeuh zong sum kituak het lo a, sum le pai tawh kinem in nangmah phawk kei a, nangma zia le tung ka neihna uh a manpha te sak ta in. Biakpiakna hunte in zawhpihna dongin ka neih lai hunte zong nangma ompihna in a sak ding hi. Ka Topa Jesu Khrist min suangin